Yun ya. Merry Christmas kisa kang Lula Wintay. Lula Wintay. Lula Wintay nga palitana na mog kape o Palitanan og kape pan asuka. o panasuka dire sa Piris konsumo sa Farm. gwardiya. Tagaan mi og Pinaskuhan. pinaskuhan usum ni haplas, Sabon. sabon og alkohol. Alkohol. Pamot. Murag pandemic. Ayusa og kani. Sabon sa sabunan ni. Papaya. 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 Wow, yung kalendaryo. Kalendaryo. Ang naghatag kinsa pangalan? Lula Wintay. Ikaw. Trisha. Ha? Trisha. Tricia? Ako. Apelido? Bangkonian ko. Bangkon yan. Okay, salamat ha nya. Pakiingon kay Salamat Lola. kayo. Lola kasi ito? Lula Wintay. Lola Wintay nga salamat kayo gikan sa Tindahan. gikan diri sa mga gwardiya sa Perez Farm. Salamat kayo. Nahatagan mi og pinaskuhan buntag sayo. Salamat kayo. Adlong Domingo. Gracia. Gikan sa amuang soki nga tindahan gitagaan mig pinaskuhan. Kaway. Kaway ba kaway? Kaway. Salamat. Matay ha. Sa diil lang ko nagikan sa Davao. Wow, sige salamat. Bye. Bye.